Namanya siapa? Halo, Mika lagi mainan apa itu? Pop-it ya? Mikaelanya masih batuk nggak? Iya, masih batuk. Pileknya? Masih pilek juga ya? Kita minum obat ya? Oke? Mama siapin obatnya dulu ya. Mika tunggu sini. Yuk, kita minum obat yuk. Yang jeruk dulu ya. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo minum lagi, dikit lagi. Sekarang yang rasa strawberry kita minum. Ayo minum. Dah. Nih, Mikaela minum. Minum ya. Udah minum obatnya. Udah diminum semua ya? Dadah dulu. Ayo dadah. Dadah.